Is Carthanas Taca a bhailíonn airgead ar son na Gaelscolaíóchta ó thuaidh. Pat Keenan atá in a bhainisteoir agus bhíonn sé doing faoi obair an eagrais agus faoin rath a bhí ar a jumpsú airgead im léana. Bunú Taca ar túisna nó thuidí ag fáirt ar bhainm gairge mo cúil. Bhí gairge freastal ar cuma clúanáir ag an am sin agus faoi an am chéine bunú bonscoil na bháil agus chuir sé túis le cranathair le cuideú thuirt le bonscoil na bháil. So punt a bhí an ag an am sin agus suirt cranathair a bhí an ag an am chéine. Dá sé d'obair sé an gró sin go sé ionteach mór. Nuair a tháinig an National Lottery isteach, chuir sin go mór isteach go mór ar airgead Taca. So chuir siad túis leis na scríbcartaí. Tá coppla bailí agin le airgead a thomsú. Tá na scríbcartaí an punt ar ceann 10 daoine thart ó Gaelscolaíóchta ag díú na scríbcartaí. Tá scéim Jonathan agin an. And bhfuil daoine a bhfuil de coppla punt an airna míosa, thuirt, fríd, ord, seasta leis an bhain. Agus tá na bachtaí bhailíonn agin. Tá bachtaí bhailíonn agin na seapaí, pobanna, clubanna agus na bacatí ina seapadreaachta fásta. Bíonn muid an seo coppla ina seapadreaachta eile cosúil Kennedy Centre, Castle Courtalar na Carthanas. Bíonn bacatí bhailíonn agin agus burteach tuairt chuidí doing fásta. Sin an tarigh a bhailíonn muid an seo sin an tarigh a thugtar amach na níoscoileanna agus na scoileanna. Chuidíonn muid de gra leis na níoscoileanna sin an príomh sort linne. The scoileanna bhfuil ag fáil míniu nó go leor míniu ó RTP chuidíonn muid leos an fásta mar hapla front of our 10,000 punt orientíomhas na Gaelscolaíóchta, 10,000 punt ar bonscoil na Máin, 6,000 punt ar níoscoil le Mavare, 4,000 punt ar níoscoil Cléire agus 2,000 punt ar níoscoil na Bana sin an Port an Dúnan. Sin ó túis na bliana ó fí mí anar an sin bre 7,000 punt tuag an Macdún sa bhliain seo agus tá 3 bliana anuas tá cuireadh 2,000 punt tuag an Macdún donna níoscoil na scoileanna.